Vaiphei Tawngsua Official YouTube Channel ngaithatute zosia la bawn un bûk lo chibai. Tuni hi Thatâng ni 29, 2021, Simhai ni ahi. Chanchinthak lâkkhawmte la ngaitha i tiu. Kim Jong Un in North Korea mipite chu 2025 ma chu an va tak a ne lo dingin a ti ahi. United Nation in September a khan 2021 phalbi hung tung ding ah hin North Korea mipi tamtakte'n kial nasa tak tuak thei dinmun a ding ahi thu warning a pia ahi. North Korea sorkar chun a gam mipite kiang ah 2025 ma chu an tawmcha cha nêk a ngai thu a hil ahi. 2025 ah chau China border hon thei uh a kigingchau ahi. January 2020 a khan COVID-19 ziakin border a khâk ua, tu'hin a gam mipite chu a tai uh gâk chip dingin a hil kit ahi. RFA tâklat dan in nisin in nêk leh châk man a pung hat ma ma ahi. North Korea mipite hin nasa tak in a thuak tau ahi. Ahinla, Kim Jong Un hin a gâlthuam test lam ah a sum mat vang a kikhit diak lo ahi. August a khan South Hamgyong Province lam ah gua nasa tak ah a zuk ziakin in 1170 a susia ahi. Mi 50,000 mun bit zaw lam ah chawndaw ahi bawk uh ahi. Medicine and Children OPD Department, zing tarik 30 October 2021, Saturday ni leh Jerusalem Clinic and Diagnostic Centre, Lamka, Churachandpur ah specialist doctor, medicine and children te sun dâk 12 leh hung ding ahiu. Zia hun ah kietsak nuamte'n clinic counter number ahi min ziklut masak le. Myanmar ASEAN member hina pat pai hita. Jakarta Post in a tâklat dan in Myanmar gam chu ASEAN pawl member ahina pat a lip thâk piak uh ahi. ASEAN Summit US, China, Japan leh Australia gam makaite kimukhawmna a chia zel ah Myanmar sepai makaite chu kimukhawmna himhim a pang thei talo ding leh a member hinau a lip thâk piak uh ahi. Thlantang khua Burma sepaite'n in hâl. Tuni nisim 29 October 2021, nitâk lam dâk 4 PM vel a pat khan Thlantang khua mipite chênna in chu Burma sepaite'n a hâl ui ti thu don ahi. Thulâkna'n tâklat dan in, in kâng ziak ah hin liam leh kânglum le bangza them a um uh ahi. Tuzan dâk 6 PM tiang a hinle in a kâng sunzawm zel ahi. In 100 val a kat tâk thu don ahi bawk ahi. Burma sepaite hin tusun lam ah khan mipi chênna in a bulu ua, a thil nei uh gosum leh pai a lâkpiak bawk uh ahi. Burma sepaite hi Thantlang CDF te'n a kâp ua, sepai khat a kâplum uh ahi. PDF pangkhawmte'n Myanmar junta policete station a hâlpiak uh ahi. Tusun a khan PDF Alliance, CDSOM Group, TALOKE PDF, BGF, MSPDF, MYUANG Women's Warrior, WWW pangkhawmte chun police station, Dragon Puk Village, Mayang Township, Sagaing Region ah um chu mulu in a hâltum piak uh ahi. Dictatorship gilo tak hi ka do ngam ua, dalante â dingin mun a umlo ahi, ti in a gen ua. Military dictatorship kithutuakpite zosia chu hepdaw zel hi ding ahiu. Police station leh general officete ka suse vek uh ahi. Zia gual ah hin tuma a khan ka tawi ngai puau, ahinla ka hi utlo pen uh chu bawl dingin lei naw teitei uh ahi, ti'n a gen uh ahi.